Wadidaw, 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 wadidaw. Waduh, gue lagi ganteng banget hari ini dah. Kata orang-orang sih muka gue lagi bagus ini. Lagi muka gue lagi seperti apa ya muka gue? Pokoknya gue lagi cakep dah hari ini. Kata orang bilang ketampanan gue ini tidak bisa diganggu gugat. Karena memang ketampanan gue ini sudah menjadi infrastruktur negara yang mungkin ketampanan gue ini akan menjadi fenomenal dalam segala sesuatu hal. Apalagi zaman sekarang ini memang ketampanan itu sungguh sangat dibutuhkan. Seperti apa tampannya gua? Ya mungkin semua orang udah tahu karena memang ada orang bilang katanya banyak orang berkata, katanya banyak orang berkata kalau mencari makan cari yang halal saja sudah susah, apalagi cari di dapur. Banyak orang berkata kalau mencari makan cari yang halal saja sudah susah, apalagi cari di bakul. Wadidaw. Emang begitu. Apalagi kalau kata Ipul Abizar katanya, no, Ipul Haji Abizar apa nih, Bang Cablok yang ganteng, rambutnya kayak Yoyo pemain sinetron dulu. Bukannya Yoyo, encep, kan main. Memang segala ada orang suka bilang, katanya orang bilang itu apa ya, ganteng itu pilihan. Kalau menurut gue sih salah. Sebagai gue orang yang sangat luar biasa, menurut gue ganteng itu bukan pilihan. Yang penting prinsip gue adalah rapih itu adalah pilihan. Hehehe. Kayak gue nih kan muka gue rapi nih, jadi itu pilihan. Biar kan orang ganteng banget nih, orang ganteng banget, giginya jigong mulu, bagaimana mau lihat dipandang. Terus orangnya ganteng banget putih ya, terus keteknya bau apa, nggak enak. Coba orang biar kata mukanya sederhana tapi rapi, wangi, penampilannya juga bersih, kan itu enak ya. Jadi dilihat lagi dipandangnya bagus. Biar kata orang cakep banget juga kalau rambutnya aur-auran mah, giginya pada hitam mah orang demen pisan. Seperti ini bilang, ini kan acaranya pantun ceplas-ceplos ya. Bens Radio Betawi punya gaya, seleranya siapa aja yang pengen lihat muka Cablak juga boleh ya. Kan ini Cablak ada deh lagi di live streaming di channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang. Jadi di situ boleh berinian. Kalau kata Pak Anissa, Bang Cablak, Pak Pononya nggak nahan, Pono apa sih Pono? Bukan Pono kali Pono. Ada Bang ini juga nih Bang Muhammad Siswoyo juga tuh ya, yang lagi pada pak. Kalau ngomong-ngomong masalah ganteng, ya, masalah ganteng orang semuanya udah tahu. Orang semuanya udah paham kalau muka-muka gua kayak gini, ini muka gua nih tuh dari mata, hidung, mulut, kuping, gigi, leher, baju, ini udah ketahuan. Orang juga udah tahu memang muka gue ini sangat tampan mempesona. Begitu kata Bang Ijar Notasi, begitu juga kata Bang Nardi Wong, bukan Baim Wong, Baim Tonggar. Aduh. Emang enak kita jalannya di tengah lapang, lapangannya penuh rumput. Hari ini Cablak kan datang buat ngajak berdendang, biar semuanya tambah cumungut, cumungut nih. Gila dah. Emang begitu pisan ya, ada aja nih. Upil gua pakai keluar. Ada Bang Mutadin tadi juga siang cang, kue geplak, kue ongol-ongol. Bang Cablak udah nongol. Lu nongol apanya nih? Tanda tanya nih gua, nongol orang apa nongol giginya. Ini yang kadang-kadang gua yang kurang paham sama lu nih bahasa lu. Ya kan orang kalau ngomongin nongol, masalah nongol udah identik ya kan? Identik ya. Apalagi gue bilang, ya kayak orang Sunda. Orang Sunda itu bibirnya bagus-bagus, mungil-mungil be ya. Punten, mangga tuh. Ngomongnya dikit, punten mangga. Jadi lidahnya keluar dikit bibirnya. Kayak orang Jawa. Orang Jawa itu luar biasa. Sopan santunnya juga terjaga. Coba kalau kita tanya, padahal orangnya ada di lapangan. Di lapangan, orangnya di lapangan. Ya kita panggil Mas Jono dalem. Loh, padahal di lapangan tapi tetap aja di dalam. Beda sama orang Betawi, kadang-kadang orang Betawi gitu emang ngomongnya nyablak kayak gue gitu. Tapi kan namanya gue cablak. Kalau nunjukin nama orang, rumah orang tuh alamat kadang-kadang bukan pakai tangan, tapi pakai mulut. Kalau rumahnya Bang Udin di mana ya? Bukan pakai tangan, nunjukin pakai mulut. Noh, sudah sono, noh, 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 noh. Wadidaw. Ada Muhammad Saifuddin Aceng juga nggak nahan poninya Bang Cablak kayak jawer ayam Bangkok. Wadidaw eh. Ada Bang Mutadin juga, makasih eh. Nah, sekarang waktunya Cablak mau bacain WhatsApp Benz Radio. Ini yang udah mulai banyak. Wajar kalau banyak karena yang siaran juga artis. Yang siaran juga orang yang paling ganteng se-Benz Radio. Yang lain menjelek semua. Kalau di mana-mana ada orang bilang gue jelek, itu adalah orang-orang bodoh, orang-orang yang tidak pernah sekolah ya, karena memang ketampanan gue ini ya lu lihat sendiri dah. Kalau lihat muka gue tuh, lihat tuh di channel YouTube Cablak Macan Kumbang lagi live streaming, bagus lah ya. Hah, ini juga kalau siapa nih? Pantun ceplas ceplos Bang Cablak, aneh Bang Udin di Pondok Labu. Bedug maghrib bertalu-talu. Suara melantun alangkah indahnya. Duduk asik menunggu-nunggu acara pantun yang nggak ada duanya. Kan main, kan main, kan main, kan main. Emang gak ada duanya pantun ceplas ceplos. Kan orang berbicara ya, duit gotun nih ambilnya di rumahnya mertua. Mertuanya jangan lupa biar gak kemana-mana diiketin. Kalau di acara pantun ceplas ceplos gak ada dua-duanya, radio lain cuma bisanya ngikutin. Gila gak? Ya, buat Bang Cablak, terima kasih buat Bang Udin di Pondok Labu ya. Ada Bang Idris juga, apa kabar Bang Idris? Ini Bang Idris burung peking di tagrep kucing. Ada gala di pohon pakai gergaji. Nah, cing Cablak namanya pusing gara-gara belum dikasih gaji. Dah tanggal berapa nih? Coba itu. Kirim salam katanya buat kru Madu Mutiara dan buat Bang Mul anak Baba Sanim yang buat Bang Sodik yang nggak bisa mantun. Kalau nggak bisa mantun, suruh makan yang adem-adem ya, kedebong pisang tuh suruh makan. Hah, Benz Radio pantun ceplas-ceplos, Bang Cablak ada bendil di Cipondo bersatu andiri Bang. Pergi ke pasar membeli duku, duku dibeli isinya kepompong. Malang bener temanku, dapat pacar bibirnya monyong. Bendil, lu dapat pacar bibirnya monyong. Ini yang lu pantunin temen lu apa gua nih? Kirim salam katanya buat community dangdut sejabodetabek. Lagunya yang enak aja, Cing Cablak. Mantap, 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 mantap. Ini ada siapa ini? Assalamualaikum Bang Cablak. Nih Indra dari Cibinong RS Husada. Mantunya Bang, buah duren, buah kelapa. Banyak yang bilang gua keren kayak bapak-bapak. Berarti lu bukan keren, aki-aki. Salam katanya buat Bang Asep, Bang Idut yang lagi kerja, spesialnya buat yang ada di jauh di sana ya. Yang jauh di sana, di sana siapa lu? Kagak dantang ngomongnya. Ngomong-ngomong lagi masalah ketampanan. Banyak sekarang orang sekarang pengen merasa dirinya ganteng ya, pengen menyaingin gua lah ya, pengen nyaingin gua gitu, pengen nyaingin Cablak. Susah karena memang ketampanan gue ini, gue bilang berkali-kali sudah paten, dan ketampanan gue ini nggak bisa dirubah-rubah. Memang dari zaman dulu sungguh sangat luar biasa. Orang bilang kalau misalnya ketampanan itu tidak bisa melalui operasi plastik atau apa, kayak gue dengan wajah naturalnya gue ini, orang bicara kalau Cablak itu sangat ganteng dan sangat luar biasa. Banyak orang-orang bilang kegantengan gue ini tidak ada saingannya. Wadidaw! Jadi begitu ya. Yang lagi nonton channel YouTube Cablak Macan Kumbang ya, jangan lupa di subscribe, di like, dan komen. Komen tentang kegantengan gue. Hah. Makan pancong di Garinda, mulutnya monyong, giginya nggak ada. Waduh, dari Bang Soleh dari sektor 13 yang pindah ke Puri Kartika Baru. Bang Soleh pindah di ini Bang Soleh pindah kerja ini. Bang Soleh pindah kerja dari sektor 13 sekarang pindah ke Puri Kartika Baru. Mungkin ada penyebab musyabab ini. Kenapa Bang Soleh bisa pindah? Ya, satu mungkin karena bangkunya dia pindah. Kedua mungkin memang gurunya galak. Ini juga wadidaw, asik artis Cablak Mulyadi dari Bojonggede Bang, makan geplak dari Cigombang, anak sapi kakinya tersangkut. Bang Cablak sekarang udah sombong lagi muncul di TV dipanggil-panggil orang nyaut. Bukan sombong, lu nya PA. Nggak tahu gue di TV dipanggil-panggilin, sampai budak segunyang-gunyang juga nggak bakal dengerin gua. Dia orang holu pisan. Makasih ya buat Bang Mulyadi di Bojonggede. Assalamualaikum Bang Cablak, saya Eva Sakepo ikut mantun Bang. Makan opak dari singkong, makannya pakai nasi. Bang Cablak jangan bengong, kalau bengong udah mukanya kayak aki-aki. Nih Eva Sakepo ini ya, bilang gua kayak aki-aki. Teman-teman Angel Faris ya, yang lebih ngecoprak aja Bang Cablak nih. Waduh. Ada Mpok Kia ini jangan sembarangan Mpok Eva Sakepoy alias Mpok Eva Hasanah ya. Wah, ntar lu ngomongin gue jelek-jelek, lu ntar sangkut sama gue lu. Ada Ahmad Jailani, wadidaw Bang Ahmad Jailani di Legok Tangerang Banten, apa kabar? Ada Dimas juga, apa kabar Dimas? Halo Dimas, makan kapur pakein sirih nih, ditaruh di atas meja. Perut Bang Cablak lapar, mau ke dapur nasinya kagak. Hai, udah masak, udah masak. Ceku cekebal nenek-nenek di gombolan laklek, laklek mata cablak melek. Aduh tuh mata gua kelilipan. Mending kalau kelilipan duit, mata gua kelilipan teh lancung. Wadidaw. Bang, boleh saya mau nimbrung nih Bang di siang hari. Saya Surya Supriyatna, Kampung Cinyosog, Burangkeng, Setu, Bantar Gebang, Setu Bekasi. Waduh, orang Bantar Gebang ini. Siang hari ini Surya Supriyatna. Buset, gue dipanggil babe. Emang gue tua banget apa? Surya, lo kalau pengen mau ngeliat muka Cablak, lo lihat tuh di channel YouTube Cablak Macan Kumbang lagi live streaming gua ya. Saya punya pantun Bang, nasi uduk, nasi begana, aki-aki bawa gembolan. Bang Cablak udah lama bikin kopi, ngapain yang kentelan. Wadidaw. Ya, Bang Suryana ini pantunnya pantun model lama zaman Piko Naujubika ini. Ya elah lah. Emang orang disebutnya aki-aki, aki-akinya naik ke atas pepara. Bang Suryana pengen ngopi, pokoknya diseduh kopinya ora. Terus ada Bang Adi di Pondok Cabe, apa kabar? Bang Adi Pondok Cabe, Ayah Eza di Pondok Cabe 6 Burung gelatik ketiban asbak, gua, good morning, selamat pagi Abang Cablak. Tapi Cablak cantik aneh aja dah. Kan gua laki, masa gua laki dikata cantik? Hah, yang lagi madang siang ini di Pecak Betawi Nyak Njum. Makasih Bang, wadidaw Mantap, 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 mantap. Assalamualaikum Bang Cablak, paling ganteng Rosita di Bang di Tapos. Di sana gunung, di sini gunung, di Kendari ada mujair. Kesana bingung, kesini bingung. Mau mandi Bang Cablak, kagak ada air. Mbak Rosita gampang ambil kedi di Nanggewer. Pergi ke pesisir di rumahnya Bang Maun. Kalau emang Porosita mandi gak ada ambil, pergi ke pasir po, jadi tayamum. Kirim salam buat Parwin di Persada Depok, buat Bang Cablak sehat selalu. Makasih buat teman-temanku juga di HK Toys. Mantap, mantap, mantap. Atur lagi kita baca. Sendal bakyak dari papan jangan dibopong, jangan dipanggul. Bang Cablak emang paling tampan kalau ngomong tuh mulutnya udah kayak tanggul. Buset, kayak tanggul. Kalian kayak tunggak. Firman Sudrajat main gangsing sama si Mayang. Sato babat sayur nangka. Pala pusing, badan meriang, mau berobat, duitnya langka. Alah masih aja duit langka ngomong-ngomong sama gua. Kira aja lu kalau punya duit kalau ngomong-ngomong sama gua. Nah, orang kolu, orang ini bisa lo, orang ya orang resep. Emang orang kadang-kadang gitu tuh, kalau jiran dia nggak punya duit dia ngangluh, dia ngeluh dah. Jiran dia punya duit dia kancelop, dia hilang kemana? Tahu takut buat dipinjem kali. Hai, dah. Pinter, pinter, cakep banget pantun lo tuh. Cakep pantun apa? Orang kagak mantun dibilang cakep. Hah, ini ada Sahut kan, apa kabar Bang Sahut kan di Bulak Timur? Bang Cablak aneh mau mantun nih, begigi Bang pantunnya, buset begigi begini. Makan seblak buahnya salak pergi ke pasar ginjing itu. Bang Cablak kalau lagi galak udah kayak anjing tetangga. Kagak nyambung pantunnya, udah ngatain panggung pantunnya kagak nyambung. Hai, dadah. Pinter, pinter, cakep banget pantun lo. Cakep. Hah, ini juga ada nih. Ya, salam buat polisi PP Tangsel. Siapa nih salam buat polisi Satpol PP Tangsel? Gua nggak tahu udah namanya nih. Bang Cablak, saya Pijay dari RMJ BSD. Bang Pijay dari RMJ BSD, mantun Bang, masak seblak biar matang, matangnya pakai papaya. Bang Cablak jangan ngaku ganteng tapi masih gantengan saya. Najong toko Belmina. Wahai, deh. Emang kadang-kadang begitu. Udah gue bilang, tolong ini Ustaz Alfarigi, kita lagi live streaming ini ya. Nah, ini ada Bapak Ustadz Abdul Rahman Alfarigi juga lagi pantengin Benz Radio. Kirim salam buat para jamaah-jamaah umrohnya, jamaah-jamaah hajinya. Mudah-mudahan sehat walafiat ini. Bapak Ustadz Abdul Rahman Alfarigi yang ada di Bedahan Prigi, Sawangan, Kota Depok. Mudah-mudahan sehat walafiat. Kayak lagi nih, lagi live streaming nonton channel YouTube Cablak Macan Kumbang. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen. Benz Radio Betawi punya gaya, seleranya siapa aja. Udah 24 tahun Babe Benyamin Sueb dalam kenangan. Belum ada ganti nih ya. Seorang legend. Wah, pokoknya legend. Apa serba bisa dah ya. Kita baca lagi nih, pengen tahu nih ada siapa nih. Ini ada siapa lagi, kagak jelas pisan. Bang Cablak, Bejo di Kampung Baru Kebon Jeruk, Jakarta Barat, Bang. Ada talas, ada ganyong ngambil dari Gunung Sindur. Jangan ngatain Bang Cablak bibir monyong. Dia bukannya monyong tapi mukanya yang kurang mundur. TA ini sama baik kalau ngatain gue juga. Ora kolu pisan namanya, ora apa namanya? Ora danta, ora dana. Ah. Hei, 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 hei. Teriak-teriak gua. Bagus ya kalau gue teriak-teriak. Ah, iya. Dan buat abang dan cangcinya Babe, yang ada di Lima Tanda Betawi, yang ada di mana aja dah ya. Yang lagi pada pantengin Benz Radio, tetap semangat kerjanya. Karena apapun yang kita lakukan untuk mencari nafkah buat keluarga itu menambah pahala buat kita juga. Apalagi kan kalau misalnya hari ini sambil dengerin Cablak. Ya kan? Pakai baju baju kemeja. Disetrika pakai setrikaan yang panas. Nah, kalau abang nona ini hari kerja, nah, jangan lupa pantengin Benz Radio biar tambah semangat. Utang-utang biar pada lunas. Hehehe. Kan kalau utang lunas kan enak, apa juga enak begitu. Iya. Yang udah-udah juga kalau utang lunas mah kita pikiran rada plong, terus juga kita bisa ngutang lagi. Ya ini mah kita kadang-kadang utang belum lunas, udah ngutang lagi. Ya, orang ya kadang-kadang jadi omongan kan kadang-kadang mah. Begitu kalau kata gue sih, tapi nggak tahu juga kalau kata-kata orang yang pinter mah. Ya maklum, ya namanya juga orang kan beda-beda. Iya, begitu kali ya. Hai, udah. Lah, lah. Ayo silakan yang mau di 27599 atau 90 yang mau mantun barengan Cablak Macan Kumbang. Nah, ada Makal Brazi, Putra Ciampea di Bintaro. Oh, orang Ciampea tapi tinggalnya di Bintaro nih. Buah durian, buah cempedak, mobil ambulan bawa keranda. Ini orang keren dah ya. Udah mulai nampak, apa kabar Bang Rian Manada? Wah, ini mah beda-beda acaranya ini. Yang kemarin ini mah baru dikirimin karang atau ada kolu. Hah, ini apa lagi nih? Oh, pantun ceplas-ceplos. Nur Aisyah, apa kabar? Nur Aisyah yang lagi pada pantengin Benz Radio. Mudah-mudahan sehat walafiat. W, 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 W. Mantap, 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 mantap. Assalamualaikum, Abang Cablak, apa di kabar? Waalaikumsalam. Siapa ini? Kita baca dulu nih. Nih banyak banget itu. Assalamualaikum, titik Pangkalan Jati 1, ngikut ronda. Ronda deh. Ini mah gimana kok ini ada nih. Nah, titik nih Bang. Oh, empat titik. Bang Cablak yang paling ganteng. Ya, mau mantun buah pisang, buah tomat disimpan di dalam lubang padi. Pantas tercium bau menyengat. Hah, rupanya Bang Cablak lagi kentut lagi. Salam buat Bang Cablak aja yang manis udah kayak gula. Hai, aduh. Ya, zaman dulu emang manis gue emang ketahuan. Orang-orang juga udah tahu kalau memang manis gue ini tidak bisa diganggu gugat, begitu kan? Iya dong, jangan suka merendahkan Cablak karena memang gue ini sungguh tampan mempesona. Hai, dong. Assalamualaikum Bang Cablak yang ganteng, lain mah jelek semua. Nah, lu tahu yang lain mah jelek semua, yang ganteng gue doang. Saya Yudi Gepeng, Dede, Diki, Adang, Iwan, gabungan lemari Nanggerang pasukan bang, pantun bang 10 bungkus boleh. Makan seblak enaknya di mall si Mayang, doyan rujak bebek. Bang Cablak kalau lagi dobol emang ya katanya baunya sepiteng, udi ubak-ubak. Salam buat anak teman-teman Pasir Putih semuanya. Mantap, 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 mantap. Selamat siang Bang Cablak, pantun ceplas-ceplos. Saya ini Dayat di Parung mau mantun Bang celincing gudang minyak. Ha, mohon maaf nih Bang Bang Dayat pantunnya aneh tahu banget nih artinya. Cuman kadang-kadang pantunnya ini kan di radio yang dengerin banyak. Jadi pantun Anda terlalu vulgar begitu ya. Hah, emang kadang-kadang orang kolu orang datang. Emang susah ya ini. Pantun ceplas-ceplos Benz Radio Betawi punya guys, seleranya siapa aja dari Taruman Negara nomor 45 Pisangan Ciputat nih, Cablak macan kumbang yang paling ganteng se Benz Radio, yang lain mah jelek semua. Wadidaw. Emang begitu pisan, begitu pisan. Oke deh. Hai guys, terima kasih yang udah pantengin Cablak di channel YouTube Cablak Macan Kumbang. Terima kasih, mudah-mudahan semuanya biar terasa terhibur. Tujuan Cablak tidak bukan tidak lain untuk menghibur. Walaupun orang bilang gua nggak lucu, gua nggak bagus, tapi ya kita dengan niat baik bagaimana caranya supaya Cablak bisa menghibur, itu aja. Gua lebih kurang. Sekali lagi terima kasih. Jangan lupa ikutin Cablak terus ya di channel YouTube Cablak Macan Kumbang. Wadidaw!